Chăm tơ tinh song tô lông này. Chưng na chu năng pay túc cơn pan si piu piu này sinh ngô tây giá tinh. Pay na chu cha na chao chơ đăm thâu đăm lư đăm chưng chi thâu ốc khổ đăm cha cốc ni ô chỗ tí ni canh. Nang sa nang trên nang cây con dăm ma ngô bên bên sôi ông ê tông trên pek kè. Tin hùng tài hùng pin kê tông sông bò kin ngai pin thăm năng chang tai kin nâu. Sing kin lau mi ăn kin ma sing. Kin lau kin cây côn đen, kin cây sen ngon may, cây kim kin du tô khẩu, cây cô kin du báu tô lung. Pay pay lơ ti chăm ô. Kin mu bao thao mu đung, mu bao lội tung, mu lung lội chô, mu bao thay áo ta na mông cô, mu lung thay áo bong môn. Khâu ô lăm cha ba lăm phê mê ô kông cha ba ti ông phê, chô chung lăm cha ba lăm phê. Chăm tơ tinh song tô lông nè. Mi ơ bố mưn chăm là mưng chăm mè. Năm con năm ôn năm lăng lăm cha ba lăm phê, xin kông xin cô họ lăm cha. Năng song a phak kin ngai, năng song tai kin lau, kin a pay ga phan a cay cô, kin ngai kin pay pô cay se. Chăm tơ ya ba rai ti khăn sang mơ năng. Cay cô ti khăn reng, cay seng ti khăn a. Kin au tua mu bao lội chung, kin ngai kin tu mu lung a lội chô. Mu bao thay au sa na mông tu, mu lung thay au ô bong hung. Chăm. Hả? Tơ sing nha nè, au ê. Lục liu. Tăm ơi pên thâu ti năng nơ, pên lục pên liu ti năng tơ, say kê năng chính chang, say tông năng tông chính. Lai lục lai la na đảy kin bô lum lê, lai con phú quý bô lum tông. Mia lê mư khao chung mư a, lê đau khăn khao đăm, khao đăm tô đăm kin na, ếch chô nhị chung tam chô thi chung. Ha chôk chê đa pết chau chô, sing chô lông kin ngai, nai chô chung lông ti kin lau, kin au tu mu bao a, kin pay thao mu lung. Mu bao kin du ô tô khảu, mu lung kin du báu tô lung, kin cay cô hòn đen cay seng ngon a may kin cú chăm seng pang ti chăm lơ. Di kin di song a bi ma păn, di kin di păn păn ma hư, nong em hô lăm cha, ha đăng đăng ha sô, ha chết khốp lên pi. Ma cha tăng nhập thân, ma cha lươn nô thô, sam ban ti pay na, ha ban ti pay hưng, sing pên khay măn đảy pên con. Bô chập bưng sai tô ma, bô đảy chê bưng sa tô tèo, lục kèm thân ngăn ti kèm ing. Chô chung lăm cha lông kin ngai nai lông kin lau, kin lau kin cay cô hòn đen, kin ngai kin cay seng ngon may. Cay kin kin du tô khảu, cay cô kin du báu tô lung. Di kin di au kin phô ti lông sa, kin au phả bư ti lông hung, páo la na bốc tơ cai ra la na tơ than. ꞌchưa ꞌlẹo ꞌnớ ꞌnớ tim tỉnh ngô lộc tảu, kin ngai văn văn tim tỉnh báu lộc lan. Kiu khay ꞌnọng em ꞌmắn ti đảy, kiu mau ꞌnọng tham ꞌmắn ti tấn, báu đảy tốc lòng ti ꞌmí chai, báu đảy tốc lòng tâm ꞌmí hàn. Kin ꞌlẹo au a ti pao an, kin ngai nhăng pao phúc pao tu lươn ꞌminh pét chá chét đảy ꞌminh an, tu lươn đảy ꞌminh an mắc ꞌmí. Sính tô tiên a hỏ lăm cha ti ba la lăm sê. Ong a kê thông thiên a pé xịt thiên hùng tài ung tô sính sì ma say tô nây ma thun. A lòng a kin a ngai tô sính ngai kin lảu kin cay cổ hòn đen cay seng hòn máy. Cay cô kin a du tô khảu, cay seng kin du báu tô lung, kin mú báu a thảo mú lung, mú báu đai pang mú lung mư đai lê. Mú báu thay au ta na mông cô, mú lung thay au ô gong mông, mú báu a. Lối chung a mú lung mư lối chô lối pay thun quân a phủ bát vang, tỉ sĩ lung bát tang. Văn con a chang khai pên tu chêng chang lêng pên tu đa su siêu thao bao pay ma lung a săn cha mưn a ti pay tèo. Lô la na nhăn a pác khảu tô nhăn hô khảu tay na phác bấm lòng ti hô khảu kỉ thưng tâm. Nhăn ăn a phít băn ba, nhăn ăn sa băn con, tổ tiên lăm cha ba lăm sê. Kin a mú báu thảo mú luông say sưa mưa mang ti báp ngắt lảu máu mi cân thả, kin ngai lảu ba mi cân chung. Chơ ơi, dí kin a dí song ví ma păn lô, dí kin dí păn khuăn ma thun. Khăn a pô khăn bể ti ma say, khăn lục khăn lan ti ma thun. 30 khăn a mư chính 40 minh mư đô ma cha tang lum pay đay ti lum con. Măn a tơ nây a bô đảy tham bi a, tu ti đảy phăng ca na ti phăng cao. Lăm a cha kin a khảu bô khiu dai kin nhai bô khiu mốc kin khảu ti ban a pác, kin ma lăm ti ma ca hô. Chô chung lăm cha ba lăm sê kin sam tuần a lau kin a cau tuần nơ say sưa mơ mang ti bát ngá tưng. Kin a mú báu thảo mú lung mú báu kin du tô khảu mú lung kin du báu tô lung. Kin a pay cu sam seng pang khân sam lê cay chim mon đeng cay seng ngọn máy. Dí kin a dí song a ví mơ păn, dí kin dí păn khuăn a mơ thun 30 khăn mơ chính 40 minh mơ đô. Tô sính kin a au lai nai ti au im lai lục lai lan hỏ lăm cha ba lăm sê. Măn chăm lau lông thết ra lục đàn ti lết lau lông chông. Tô tiên a lăm cha ba lăm sê, sên công sên phô lăm cha ba lăm sê, đăm ơi pên thảu ti nẳng nư, pên lục pên liu ti nẳng tơ. Nẳng song phak kin a ngai chang cai kin lau, kin a mư sai ti căm thu mư sa ti căm chên. Tông số kin da du, tông mư kin da du da noi. Con năm a on a tô kin lông kin ngai nai lông ti kin lau kin khăn cay cô cô cay seng cay cô khăn beng beng khăn khăn. Mú báu đai pang mú lông đai lê mú báu thay au khăn mú cô mú lông thay. păng công chức ca mê sinh, pang nảy păng tung sinh mê đê mơ cung tai khai a cung lộc. Ô, tiên nang cha va ti lăm sê nang a sa nang tiên nang tay cun lăm ma ngô bê ên. Tiên na sam tuần ti da lơ kin si ya tuần na ti thôi, tuần nảy tuần hô bui kin lâu lung ti chai sa kin ngai lông lâu ti nhăng dai hẳn. Hô lông cha, hô đang đang a sô ha tịt pi ti lêng cốc ha cha ết đang ha chệt cốc ti lêng ti. Hô lông cha ba lăm sê sam đang sam mết ti lêng cốc hông cha ết đang đi cầu cốc ti lêng ti bốc lông cha ết đang đảy cầu ti lêng cốc. Nhị đang đảy song cốc ti ha lêng ti. Còn ai rót nữa không? Tiên na lâu lông chai sao kin ngai nông ti dai hàn dai pek khổ lai ngai chai quân mộ quân sai chai can sưng chai kim sưng ngô kỳ. Chai can a sung can a ác chai can sư can sinh chang lộc cham cốc chang đông chai pay bể cốc căn chai pay lư pê tip pê. Chai hua cho cham mom sek pet tong sư păng sư sek lạt cham păng sư. Cái đứa nào? Cái hả nè? Chai ra, chai tăng nam tăng bốc cái này, chai au ăn xong chai ông nọ về lục ơi. Chai tăng nam tăng bốc, chai pek khổ lông văng căn tai lông nằm. Pek khổ bố chủ thân căn tai bố đầy chỗ tổ. Hả? Lăn này, mình lục lăn này, cái này au chai ha, này, chai ăn xong phải ốp về. Thoải mái chấm này, chấm lẹ vậy. Cái nào miết. Hơ, cái này cái chai lau chô này mình cứ chấm nhỉ. Cái là cái xong chai cái mình auไปสิ này. Chai tăng lục tăng lan tăng nam tăng bốc, chai pek khổ lông văng căn tai lông nằm hên mang thấy thân hên dân thấy bi. Tu lơ na lăm cha ti minh pek, cha chek mình chứng đảy bình an, lô lục lan đảy bình an mát mẻ. Păn này nhá, mi cái là chấm mi, mà chấm đi, chấm này, chấm lau chô ti chấm này, mi chấm mà ti nộp pa nó vậy. Chai thô na nhà mang pay thầy thân, chai ký hên pay thầy bi. Tổ tiên lăm cha ba lăm sê, lông kin ngai nai lông kin lau, kin lau kin cay cô hòn đen kin ngai kin cay seng ti hòn may. Kin a mu bao đài pang mu lông đài lệ, mu bao thay au sa na mông cô, mu lông thay au ô gong mô na. Thay au ký chỗ chung lăm cha ba ti lăm thể, thay chỗ chung tần say này chỗ chung đau tần năng tần năng kẻ cả dăm ký ti tăng dăm mang vô tí lô. Tiên na lau mu bao đài pang mu lông đài lệ mu bao thay sa na mông cô ô gong mô na dê kin dê sông dê mơ păn dê kin dê păn pha ra mơ dê. Lai lục a hô lăm cha chăm lau lông thế tơ lai con tí lết lau lông chô. Chô ơi kin đảy lau thúc tha sa thúc y kin lau păn kim. Kin lau Thứ nảy ti pảo ăn kin ngại, mưn ti pảo phúc lô pảo tu lưn minh phek cha chep, mưn chưng đảy bình an. Tu lưn đảy bình an na mát mẻ, mọi vì kin đảy lảu ti ven nai. Chủ chung kin đảy ngại đi ra. Tổ tiên lăm cha ba lăm sê, đi kin đi rèn mư ma tăng, đi kin đi răng mư ma au. Chao ư hắc ư hăng ư hăng ư hắc, chao ư hăng ư hăng, sông đau lưng lưng sông tăm. Ma tai ăn lưng tai ăn. Kin lau ti khỏi tăng ai ti khỏi đô ti au tu mu bao ti cay kin thao mu. Mua bao đảy păng mu nua đảy lệ mu bao thảy au săn mông cô mu lung thảy au bong mu. Nang a sa nang xin nang tay cun dăm ngô vên, dòng sông bốc kin ngai chang cai kin lau. Nang ơi a kin lau khân sông bốc ti a kin sông cai côi du từ nay au khân sổ lông sa pha mư lông. Cun ana ca ti da ana chek, tu lưn na ho từ a nay đảy minh pek cha chek đảy bình an. Chô ơi kin na bố thun au tong mốc ma bên, kin bố thun au tong đen ti ma hô. Tang kin na tang đi ti tang vi tang ni song. Mai vi kin đảy lau ti bên, kin đảy ngại đi ra, sư kha tô păn phải au lăng, sen sai tô păn phản au tu nư. Chô ơi, tam păn au mư chưng đảy bốc lô hốc păn chưng đảy khay a. Khay ma pên khảu ti đảy kin, pên ngưn pên sen ti đảy tung kin lai văn, pên đảy tôn kin lai văn. Chô ơi, kin a ga kin song bốc ti ai, kin ai kin song cai coi du. Tơ nay au ma kin a phủ lông sa pha mư lông cun ăn ca ga ăn a chek. Tu lưn ho lăm cha mưn đảy minh pek lô cha chek mưn chưng đảy bình an. Tu lưn đảy bình an na mát mẻ đăm con đăm mon tổ tiên lăm cha ba lăm sê. Xin công xin cô lăm cha ba lăm sê. Kin phép kin song bốc ti ai kin khăn kin song cai ti du. Bữa nay au ăn song ma,แล้วbữa nay ít mặt thôi này ma,แล้วthon tu mu mưn khảu có mấy sinh nha, bữa nay ti chau lê chau pá à, hết ăn au, tham ăn song chỗ ông Ngọcไปแล้ว Tham một béo. Đấy, bây giờ là tham lấy mẹ sinh nó muốn chồng tham. Đấy, té khón song này này. Đấy, bà này tia sinh cái bằng mẹ sinh nó mang tham lê tham pang. Thái bơ ta thùng đắm mi đảy kin ngai tặc chắc. Tham tăng, Ăn nhặt mẳn chả pay lô, chả dăng thảm ꞌcọ song tai ống lọc pay lô, ꞌmí têk nả đê lô. Au cay đê pay châng chộp pay châng au pay lông hăn phay thộp ꞌcóng ꞌmưa tỉ pay, dú ꞌtinh song pay cũng ꞌmắn chả nả. ꞌTinh song phủ khảu lông ꞌmá. Ăm cón đăm ón tô tiên nô đăm cha ꞌmá đăm sê. Tiên bố thôn au tông mốc khảu pên tông đeng khảu tiên lô thoi tang ngai thoi lô. Tô tiên đăm cha ꞌmá đăm sê. Kin ꞌlau kin ꞌnớ mau kin ngai kin ꞌnư ính dên ꞌmự ꞌmá tăng dăm ꞌmự ꞌmá au cháy kê chao pang phải khửn nhà. Au pang phải lông ꞌmá. Au pang phải à. Cháy kê ya chao pang phải khửn nhà pang pha khảu sệt pang phải kiu mau pang pha cháu khay. Cháu khay ꞌnọng êm ꞌmắn ti đảy, kiu mau nọc sam ti tấn nặn nảy cảu ngột tấn sô ti mi. Khảu sệt. Nó pang phải ꞌmự nhà pang pha ꞌmự. Mấy chị em về đây là múa chầu à? Múa chầu, au mảy sính ꞌnọng ꞌmá ti khảm pang khảm lêu, ꞌmá tu phơi khảu cân, ꞌmá cân khảu cân ti song à. ꞌMá cân khảu, ꞌmá cân ti song à. Mà bố ꞌmắn là mảy sính nhà vua, ta lăm than chỉ, đang văng được bà ꞌmắn là mảy sính nhà vua, cho nên khảu mảy sính nhà ti khảu. Ti khảu ꞌmắn là nhà mảy sính Cao Lan, đang văng ti là nhà vua nhà vàng, hoặc văng lì nhà vua nhà vàng. Khảu ti khảu. Đi đâu hết rồi, gọi về đây làm bánh, làm gì thế này nữa. Mẹ chóng cho cái khú cả. Mù chau à, mù chau mà giờ. Au ăn ăn năm ông nó bay, cho cái chai, ông nó bay. Cắt đai, cắt biết vào mà mù chau còn nữa. Mù chau thắng đi còn nữa. Hai chị em này, xuống ai thì xuống này. Xuống, một người thì nhà vua, một người thì Cao Lan. Trần Trang, Trần Đăng, Khai Khai. Bố dê, tăng cứ tăng, cứ cô tăng bướng mẹ nè. Ở đây sống đi sống rồi, cái nhà chính mà dùng cái ông nó với cái nhà sống thâu, sống hun này, mới chỉ ngại cái năng này, cái hú, cái văn mấy. Chứng na dao tòn na da tòn tấn tòn nô su bố đài tòn na tăng qua na bố bao. Nô na mê na tăng qua ông còn na mê tấn qua. Cái này, chứ na cái này mì tai mà na. Thì mì tai mi. Hả? Mì tai nó sẽ au đồng khảu mà phủ va phủ bọc cho hết luôn đâu. Nó au đồng khảu mà đây. Mà tôi bán ra. Mày khỏi khỏi nha. Cả ban cả hơn mày không? Cái mà cá lao tê cái này cứ nhắm, phải nhắm chẹp nữa. Yêu nào con theo lòng tu thế giàu ở bàn. Bếc nào con mà na lòng tu là cháu lê. Au ông Ngọc cái đồng mà teng nè. Au pay, au khảu, au pa thế bay, bướng thế bay. Au đồng khảu mà phủ ê, cho cái đồng mà đái phủ bay. Chau lê ti đắp lê mưa nhà, chau pang ti đắp pang mưa nhà. Cân na này, Là mang ra ngoài đi đã em ạ, để cho cái mẹ Trinh xuống đã. Mẳn lục hao dá, thằng kia đâu, con trai đâu, con dâu đâu? Là vợ Đồng Chánh, họ Lâm á. Chuộc vong, chuộc vong trả lễ cầu khảy. Nhà Lâm Văn Năm có biết không? Ra đi à, con ra đi. Hai vợ chồng đâu? Alo, ha, mẳn ra dê. Mẳn beo tỉ ra với con ra đi, quỳ xuống đây. Chia nhau ra hai bên này. Nè, cái bên này không có ai nè, đi đâu hết rồi? Cân nổ lai tả bảo bố mới cân nào mày bên này lô. Cái mẹ mẳn nè, mẹ bang này nè. Không bường à. Ra, mày đây à? Bơng này anh tóc sỏi bơng này thế mẹ. Chia nhau sang hai bên thế. Ôi, bên kia thì bầu kín đấy ta. Đây. Dạ, hồ nó dạ xong rồi dạ vâng, vân hương vân hoài. Dù cái thôi thế bây giờ. Cái thôi thế mi nhau rồi lắm. Ở đây hủ thái. Cuống quýt tít mù hết rồi. Mau chào leo à. Bơng té tẻ bu tém leo, bơng này tui mi tô sỏi, tô sỏi dễ. Bơng này bơng té, tô pắn mà. Ban này thì thật đây hủ, ban này. Ban nướng, ban hà, các bạn thổi là thực vậy cái này. Alo, thơm phưng phức cái này à. Ôi, mi cái à, cái gì mà này đấy, na kết thúc đi nhỉ.